Prenez place, installez-vous confortablement, fermez les yeux et laissez-vous porter. Je monte les 3 marches pour accéder au vieux wagon. Après le tumulte de la vapeur et de la foule du hall de gare, l'étroit couloir de la dernière voiture prend des allures de havre de paix. Le contrôleur me salue distraitement, portant la main à sa casquette, puis me désigne l'une des nombreuses portes qui s'alignent dans l'antique voiture. Un signe de tête, il s'en retourne. J'ouvre la mince portière et entre dans mon compartiment. L'odeur piquante du charbon disparaît complètement, remplacée par le parfum du vieux cuir. Je balaie du regard les 8 sièges confortables, installés en face à face. Je suis seule. Je hisse mon bagage dans les filets et prends place. Les jambes croisées, accoudées au rebord de la fenêtre. Sur le quai, quelques voyageurs cherchent encore leur voiture. Le chef de gare surveille l'heure. Un jeune homme au regard triste semble attendre quelqu'un, lançant des coups d'œil désespérés vers la gare. Un enfant dans les bras, une femme fait signe aux voyageurs. Un peu plus loin, 2 passionnés admirent les machines en échangeant leurs commentaires. Le bourdonnement qui précède les départs. Derrière la vitre épaisse, tout me semble lointain, comme un vieux film muet. Bientôt, ceux qui restent s'écartent du train. Une jeune femme arrive en courant, échevelée, une petite valise à bout de bras. L'homme au regard triste s'anime et lui ouvre les bras, métamorphosés. Ils se prennent la main et sautent en voiture. Le chef de gare lève le bras en portant le sifflet à ses lèvres. Drôle de métier. Toujours sur le départ, sans jamais voyager. Je souris à cette image. Le sifflement strident retentit et le train s'ébranle dans un panache de fumée blanche. Tout doucement, la locomotive à vapeur tracte son cortège hors de la gare. Je regarde le quai défiler puis disparaître. Les voies se multiplient rapidement en courbes complexes. Certains rails partent vers la gare de triage dont j'aperçois brièvement l'entrelacs de voies et les entrepôts. Un tunnel me plonge dans le noir avant que ne paraisse la ville. Des immeubles de plus en plus nombreux. Ils perdent graduellement leurs étages alors que le train prend de la vitesse. De petites maisons posées sur leur joli jardin fleuri font leur apparition. Et déjà elles disparaissent derrière un rideau de peupliers. Puis la forêt. J'aime voir défiler les arbres. Les couleurs se mêlent dans un brouillard de fauve et de vert, comme une toile impressionniste. Ne reste sur la rétine que cette succession folle de troncs indistincts. Cela va si vite qu'il suffit de plisser les yeux et de laisser l'esprit vagabonder pour imaginer le galop d'un cheval entre les arbres. Une image irréelle, complètement folle, mais pleine de charme.
Tout à coup, les arbres s'écartent pour laisser place à un fleuve. Le temps d'un battement de cils, il me semble que nous sommes suspendus et nous touchons terre parmi les collines. Le ciel s'est éclairci depuis notre départ. Les nuages gris sourlent maintenant de rose pour laisser passer les rayons d'or du soleil. Le front contre le carreau froid, bercé par le roulement régulier du train, je me laisse absorber par les paysages qui défilent. Paradoxalement, alors que nous filons plus vite que le vent sous un ciel cotonneux, le temps se dilate et s'allonge. Étrangement, les nuages prennent leur temps pour nous suivre, alors que la terre file à vive allure. En regardant loin, il me semble presque que nous avançons lentement, sans heurts. Les champs en fleurs alternent avec les verts pâturages où, depuis l'apparition du chemin de fer, les bêtes regardent les trains passer. Ça et là, des touffes d'arbres, comme des bouquets abandonnés au hasard. Parfois, à la faveur d'un virage, j'aperçois la locomotive, bête noire noyée dans son panache immaculé. Je me redresse un peu et regarde vers l'horizon. Quelques fermes, avec leurs grands bâtiments de pierre blonde. De loin en loin, un village. Grappe de petites maisons aux tuiles rousses, levées autour d'un clocher millénaire. Le ruban des chemins se déroule entre les rangées de platanes. Une automobile file à vive allure, comme pour nous rattraper. Je me laisse engourdir doucement par le cliquetis régulier des wagons. Le paysage se brouille derrière mes paupières vacillantes. Calé contre l'appui-tête en vieux cuir, je me sens bien, paisible. Les paupières closes, je suis bercée par le mouvement régulier du train, qui disparaît bientôt, englouti par les brumes du sommeil.